direct. C'est bon, on était en direct, je crois. E wara fade souci technique, e bara ala kue tongana ala yeke ma e. Ala tokua na e message, ala partager ni. Tongana ala yeke ma e na ngoi so, singila. Ouais. Oui, ça va, c'est juste pour vérifier si je suis connecté chez toi. Tongana ala yeke connecté, ala sara na e signe tongaso e hinga. Singila. Singila, singila. Singila, e mu na ala singila mingi, ala hinga ye ti amunzu ni ayeke kete kete ye ape. E tiri bira ngangu. E tara fa ti connecté, e respecter heure ni depuis 15 heures laa e yeke connecté. E tara ti sara kusala ni, ye ni ayeke ngangu, ye so asara si ala baa e fade ape. Et comme ayeke kota bira, e tiri bira ni ngbii. E tiri bira ni ngbii si na ngoi so awe, e mu na ala singila, ala connecté tere ti ala mingi mingi na ala partager ni. Ala partager vidéo so e yeke sara so, tënë ti so laso e yeke sara ngangu tënë ti kodro. Singila. Singila mingi na ala so ayeke baa e. Amolenge ti Beafrika, baba, mama. Ala so kue ayeke bi na lâ, na layenga oko oko. Ayeke denge mê ti ala ti ma tënë ti kodro so e yeke tene. E mu na ala singila mingi. Laso limo ti e ti laso so ayeke kota limo. Tënë ti so e yeke sara tënë, e tene fade e yeke sara tënë use, kozo tënë ni ayeke na ndö ti maboko ti gbia ti kodro ti Tchad na ndö ti Beafrika, ye so ayeke sara si kodro ti e ayeke gue na dawa pepe. Use limo ni ayeke na ndö ti enregistrement so molenge ti kodro so iri ti lo Kokate Joachim asara. So lo mu lego ti président ti URCA nga na lego ti Brice Wilibiro. Si tënë ti lego so aga ngangu tënë na ya ti kodro, na tënë ni afu ngangu. Tënë ti so na ngoi so e yeke sara na ala tënë, même Jeune Afrique asara tënë na ya ti lango so. Akota limo ti bendo ti gigi kue ayeke sara tënë na ndö ni. Si tënë ndali ti kota tënë so ayeke tënë ti coup d'état. Tënë ti so coup d'état ayeke ye so apeut ti tene na ndö ti mo zo tongaso pepe. E yeke sara ande gi tënë na ndö ti coup d'état so, na ndö ti dossier ti Joachim Kokate so. Si kozo tënë ni so ayeke na ndö ti maboko ti gbia ti kodro ti Tchad na ndö ti Beafrika, e yeke kiri na ni yamba na layenga ti peko. Tënë ti so tënë so aussi ayeke kota ngangu. Si fade e yeke mu ngoi ti e titene e pasura ya ni tongaso ala ma ni na ala hinga tënë so ayeke tambula na ndö ti kodro ti e, ye so asara si kodro ti e ague na dawa pepe. E mu encore ti fani use singila na ala so kue ayeke baa e na ngoi so. Si na ya ti limo ti e so e yeke sara, a-invité ti e ayeke use. Kozo invité ni ayeke ngambe ti Joachim Kokate so ayeke Ernest Kokate, baba oko, mama oko. Ngbanga ti nyen si e tisa lo? Ayeke ngbanga ti so na peko ti enregistrement so amu ndo kue par rapport na tënë ti coup d'état, be ti lo aso, lo réagir. Lo sara mbeni déclaration so apublié un peu partout jusqu'à na Beafrika. Si e gue daa nduru na tere ti lo ti ma gbe ti go ti lo, ngbanga ti nyen si lo sara déclaration ni? Ye nyen si apusu lo lo sara déclaration ni? E ye aussi ti comprendre personnalité ti Joachim Kokate. Est-ce que lo yeke mbeni zo so mbeni ye atia lo ape? Est-ce que ayeke gi laso si lo yeke sara ye ni wala alondo depuis na ya ti sewa? Ngbanga ti nyen si e si na niveau so? Parce que azo mingi ademba na ere ti lo. C'est pour cela que e tisa molenge ti kodro so ayeke Ernest Kokate. Titene lo sara na e tënë na ndö ti yaya ti lo. Est-ce que lo yeke équilibré? Est-ce que lo yeke normal? Na peko ti lo, e tisa aussi na limo depuis Bangui, Brice Willy Biro, ngbanga ti nyen? Parce que ayeke zo so lo na Joachim Kokate ague na ndö ti président ti URCA si apika lisolo na lo laa. Alors, na ya ti tënë ti Joachim Kokate, lo tene président ti URCA atoka na lo émissaire. Donc émissaire ni ayeke Brice Willy Biro, selon Joachim Kokate. Donc lo Brice Willy Biro, lo yeke iri e depuis Bangui, tongana ngoi ni aga awe, e tene na lo, lo iri e titene e hunda lo yamba si amolenge ti kodro so kue ayeke baa e, wala ala yeke na Be Afrika, wala ala yeke na ya ti dunia mobimba, titene ala hinga ye so apassé réellement. Parce que tënë ti coup d'État, e répété ni. Ayeke tënë so apeut ti tene na tere ti zo pepe, ayeke londo tongaso laa asara coup d'État ape. Tongana mo ye ti sara coup d'État, il faut mo yeke na azo so ayeke na angombe. Mo na ala ma tere, aorganiser nginza ti coup d'État ni, comment ayeke vo angombe, comment azo ni ayeke sara adéplacement. Ala so déjà sara coup d'État so ahinga atene ayeke ye so titene mo préparer ni ayeke mu des mois et des mois. Na ya ti lango so, na ndö ti limo ti ngambe ti mbi. Marwan Bienvenu Guinon, lo tisa Joachim Kokate. Si Joachim Kokate asara tënë, atene ni duti na yanga da ti ni, e ma mbi nzoni, ni duti na yanga da ti ni. E so ni yeke na yanga da ti ni, président ti URCA si atoka na ni zo titene amu ni comme personne ressource par rapport na déstabilisation ti kodro so ayeke tënë so lo tene laa. Mais ni Joachim Kokate ni tene mene ti Be Afrika, mene ti amolenge ti kodro ayuru mingi. Si ni ye encore titene mene ti mbeni zo ayuru pepe. Baa ye so asara si ni mu enregistrement ni, ni mu na azo ti kodro laa. Tënë so lo tene apika be ti mbi mingi. Tënë ti so ahon pepe na ya ti alango so tënë ti coup d'État so abaa gigi. Kozoni na ye kue, mbi pusu nduru na tere ti président ti URCA. Mbi pika limo na mbi, mbi tisa lo, mbi pika lisoro na lo. Mbi hunda na lo circonstance ti warango tere ti lo na Joachim Kokate. Lo hinga Kokate tongana nyen? Lo na lo apika lisoro ti fani oke? Combien de fois laa lo recevoir Joachim Kokate na yanga da ti lo si lo na lo apika lisoro? Ye ni so atambula so ayeke gi tongana nyen si tënë ti coup d'État ati na ya ni? Na peko ti so encore mbi ma Joachim Kokate atene lo tokua na ni émissaire, mbi kiri encore na mbage ti lo encore. Alors, amolenge ti kodro, mbi lingbi fade titene mbi tisa lo titene lo sara tënë ge. Me ala hinga ayeke kota mokonzi ti kamba poroso. Kozoni na ye kue laa, use ni ayeke ti so lo déposer plainte. Lo tene na mbi atene ni déposer plainte, ni peut ti zi yanga titene ni tene mbeni tënë ahon so pepe. Si lo tene na mbi atene Joachim Kokate, na moment ti élection, lo tokua yanga na ni mingi titene ni na lo ani pika lisoro, me ni wara lege ni pepe. Gango titene ni na lo ani pika lisoro ayeke gi na lango so si lo ga si lo mu gbe ti go ti ni, lo enregistrer ni, lo mu lege lo hon na ni. Mais ni Anicet Georges Dologuélé, tongana ni ye ti sara coup d'État, na ya ti 8000 centrafricains so ayeke FACA, ayeke militaire. Donc ni gi zo gbaa gi lo Kokate laa si Ni gue titene ni wara lo, ni na lo lani sara coup d'état ni ma. Bureau ti lo ti spécialiste ti déstabilisation ni so ayeke na Andoua. So acentrafricain ahinga wala ni, ni hinga si ni gue ni wara lo kâ. Lo réussir coup d'état, ok. Lo réussir rébellion, ok. Si ni, Anicet Georges Dologuélé laa si ni gue ti wara lo titene, parce que lo yeke na mbeni kota référence en matière ti coup d'état, titene ni gue ni wara lo, tongaso ni déstabiliser kodro. Ni wara lakue intention titene ni déstabiliser kodro pepe. Kodro ti ni, ni ye kodro ti ni. Ni servir kodro ti ni na ya ti dunia mobimba. Ni fait respecter couleur ti drapeau ti kodro ti e na ndo kue. Ando so kue ni servir kodro ti e daa, arespecter kodro ti e, arespecter nga ni. Ni hunzi kua so atisa ni titene ni sara na akodro wande. Ni sara nzara ti degapa ti ga gbia ti kodro, ni créer parti politique. Ni estimer que parti politique ayeke seul endroit so apeut ti permettre na ni ti fa nzara ti be ti ni ti leke kodro ti ni. Ni gue ti ga gbia. So ni wara lege ni pepe, ni kiri, ni degapa titene ni gue na badalezo. Depuis so ni yeke na badalezo, ni yeke servir kodro ti e à travers aréaction ti ni, à travers kusala ti ni na badalezo. Ni baa pourquoi ni gue titene ni déstabiliser kodro pepe. Mais tongana mo ye ti déstabiliser kodro, ayeke mu gba ti ngoi, ayeke lekere ni anyen. Mais il faut asigi na preuve ni. Mais comme e si na ngoi so e yeke za azo ti ngbanga, ayeke sara kua. Ti ni tënë so ni yeke na ni tënë, ni tene na mbila si mbi mu pekoni na ala. Baa gbe ti go ti président ti URCA, Anicet Georges Dologuélé, ayeke so. Ni ye kodro ti ni. Même na ya ti limo ni so ni fa que ani yeke ge ti aider pouvoir en place titene kodro ague na dawa. Mais enregistrement so, façon so aretranscrire enregistrement so, président ti URCA a trouvé que atënë ni so atene na ya ni, ambeni achangement ti akete akete aterme ayeke daa gbani. Si na ti retranscription originale so ni yeke na ni so ani déposer na niveau ti, na ya ti plainte ti ani, fade amolenge ti kodro ayeke hinga taa-tënë na ndö ti aye ni tout. Ni sara nzara ti déstabiliser kodro ti e ape, et ni yeke déstabiliser lakue kodro ti e pepe. Ni ye kodro ti e na taa-be ti ni, et ni yeke soutenir kodro ni. Tongana Nzapa diko atene ni laa ni ga gbia ti kodro, fade ni yeke lekere kodro titene kodro ague na dawa. Ni baa pourquoi ni peut ti déstabiliser président ti e so ayeke Faustin Archange Touadéra pepe. Ni fa ngia ti be ti ni, ni yeke kozo leader politique so na Be Afrika so lo ti lo recevoir gbia ti kodro na da ti lo. Dunia mobimba agonda ni, agonda kodro ti e. Donc zo so apeut ti gboto ni na ya ti popoto, ti kiri na ni, ti za ni na ya ti popoto ayeke Joachim Kokate ape. Voilà, so tënë ti yanga ti président ti URCA si mbi vunga ni na ala. Fadeso, na ndö ti comment déroulé ti ye ni atambula, mbi expliquer ni titene amolenge ti kodro ahinga. Na ya ti warango tere ti président ti URCA na ita ti e Wilfried, na Brice plutôt, na ita ti e Brice Willy Biro, nga na Joachim Kokate, gango ti lo, lo ga déjà na téléphone ti lo ni, lo za enregistreur ni na ya ti poche ti lo. So lo ga si lo na président ti URCA na kpengba molenge ti kodro Brice Willy Biro ayeke pika lisoro. Enregistreur ni angba ti tambula so titene lo ngba ti mu lego ti ala. Et lo mu lego ti ala ngbi ala hunzi lisoro ni, donc kozo partie ni ayeke daa. So ayeke lego so lo mu. Mais use partie ni ayeke ti so na ngoi so ala quitté ndö ti président ti URCA ti monté ya ti kutukutu ti ala. So ala monté na, ala ko na ya ti kutukutu ti ala ti kiri. Na ya ti kutukutu ni, Joachim Kokate na Brice Willy Biro apika encore lisoro na ndö ni. Si na ya ni, ita ti e Brice Willy Biro ayeke tene na Joachim Kokate atene, mais ni comprendre pourquoi ape mo ga ti baa zo so ayeke kota wa ti poroso, mo yeke sara atënë ti Aye so mo sara anyen? Mo ko mo baa na ya ti alimo so, na ya ti atënë so tout mo tene. Lo fa dandara que ti ti ni ayeke démocratie. Lo fa dandara que ti ti ni ayeke débat politique. Et ayeke ye so a apparaître na ya ti deuxième partie ti limo so lo Joachim Kokate lo mu na gbe ti go ti Brice Willy Biro. Mais information ni so ati na ya ti maboko ti président ti URCA tongana nyen? Ati na ya ti maboko ti président ti assemblée tongana nyen? Ayeke tënë ti so 2 jours, ayeke même 2 jours ape. Gi na peko ti quelques heures après enregistrement ni so, bande ni ati na ya ti maboko ti premier ministre Sarandji. Na lendemain ni, premier ministre Sarandji a adressé mbeni note explicative na président ti assemblée. So na ya ni lo tene na lo atene, baa mbeni député ti mo aye ti sara coup d'État. Si lo panza ka ya ti tënë ni na ya ti dossier, na ya ti note explicative ni. So ti fa atene aparti ti retranscription so a apparaître na ndö ti gbanda tere, déjà premier ministre ayeke na ni, et puis lo toka ni na président ti assemblée. Ayeke tongaso si président ti assemblée atene, ah bon, tënë ti coup d'État, bon, tongana ala ye titene e lever immunité ti lo, aye titene e sara kua ti e, ala ga na ani original ti bande sonore ni. Ani ye copie ape. Ayeke na tokango original ni na président ti assemblée si président ti URCA awara copie ni. Et ayeke tongaso si adétail ni ti deuxième partie. Et puis ati so asigi daa normalement. Or na ya ti retranscription ni ala girisa titene asara tënë ti Brice Willy Biro na ya ni, asara gi tënë ti AGD na ti Joachim Kokate. Donc ala baa à peu près ye so atambula par rapport na ye so kue apassé so laa. Alors, tant so aye ni asigi, e tene bon, il faudrait que e gue quand même ti hinga ita ti e Joachim Kokate lo yeke zo wa. Puisque lo tene na ya ti vidéo ti ita ti e Marwan atene président ti URCA atoka na ni émissaire ti lo. Lo ye titene ni déstabiliser kodro. E tene il faut e hinga lo quand même. Mbi, mbi hinga lo ape. Première fois so mbi ma tënë ti Joachim Kokate, ayeke na ngoi so Seleka aga lo ngba na mbage ti Damara. Si régime ti défunt ti président Bozizé na Seleka adoit ti discuter na Libreville. Ayeke ge si mbi gue ti hinga tënë ti Joachim Kokate na ya ti adéclaration so lo sara na Libreville. Mbi pense e kue e yeke na nzoni mémoire, hein. Il faut e girisa pepe. Na Libreville so lani négociation entre régime ti défunt président, ancien président Bozizé na Seleka na Libreville, Joachim Kokate asara gba ti déclaration. So na ya ni lo tene que ani yeke lani na aSeleka oko depuis Cameroun. Ani sara kua maboko na maboko. Lo yeke même lani porte-parole ti Abdoulaye Hissène. Mais que ni Joachim Kokate, ni baa na dernier moment, asi kota bongo ayeke mingi na ya ni, si ni yeke d'accord pepe, si laso na Libreville ni trahir ala. Que ye so ague ti ga so ayeke sioni ye, lo sara gba ti tënë. Mais nyen laa apassé na pekoni nyen? Na peko ti déclaration ti lo so, ngbere président Bozizé ayoro maboko na lo. Ga amenge ti ni. Nyen laa lo wara nyen? Lo wara gba ti nginza. Nyen laa lo wara nyen? Lo wara poste ti ministre. Lo ga ministre ti 1 mois. C'est-à-dire que trahison ti lo ni apayé. Mais mbi hunda laso tere ti mbi, mbi tene mais lani so lo yeke porte-parole ti Abdoulaye Hissène so lo hinga ka akota bongo ayeke na ya ni mingi ape. Ala yeke sara lani réunion na Cameroun so, lo hinga lani que akota bongo ayeke daa ape. Mais azo ayeke londo lani délégation de kodro en kodro ayeke descend lani na Cameroun. Aréunion ni so, lo hinga ka akota bongo ayeke daa ape. Mais pourquoi na dernier moment laa lo ga ti hinga ka akota bongo ayeke daa? Tout simplement parce que lo ye poste Lo ye ye ti maboko. Lo wara ni na ya ti trahison ti lo. Use, image so mbi yeke na ni ayeke ti so wa? Ayeke ti so, tant so président Bozizé ati, effectivement, aturugu so areproche na lo lani amu position atene non, ani yeke leke tere ti ani titene ani kiri ani combattre Seleka. Ala créer nyen? Acréer ye so airi ni atene FROCA. FROCA ayeke mbeni front so lani ayeke gue ti attaquer Seleka lani. Na ya ti FROCA, Joachim Kokaté a fait partie ti azo so ayeke na tête de liste ni. Officiellement, lo yeke anti-balaka ape, lo yeke FROCA. Anti-balaka a existé depuis avant titene aSeleka aga. Anti-balaka ayeke mbeni révolte paysanne so lani ala baa gigi titene adéfendre ayaka ti ala, ala défendre avillage ti ala. Ala existé depuis. Kozo attaque so FROCA asara ti déstabiliser Seleka, so lo Joachim lo yeke na ndö ni, so aréussir lâ oko pepe, ayeke attaque ti Bouar. Et ça, lo hinga ni. Et curieusement, so ye ni amarché pepe, du jour au lendemain, lo ga anti-balaka. Mais tongana mo gi nzoni, puisque na ya ti tënë so lo tene ague ti baa ni, atokua émissaire na ni, ni oko titene mene ti zo ayuru pepe. Effectivement, mbi sara encore nzara titene mbi hinga capacité ti officier so mingi. Si mbi pusu nduru na tere ti état-major, mbi poser question na ndö ti Joachim Kokaté. Officiellement, kamba so Joachim Kokaté ayeke na ni, lo yeke na kamba ti caporal-chef, e ma mbi nzoni, caporal-chef. Lo wara lâ oko bac pepe. Parce que tongana mo wara bac, immédiatement mo yeke na kamba ti sergent. Et comme lo wara bac pepe, lo yeke gi na kamba ti caporal-chef. Mais na temps ti Kolingba, lo réussi ti gue na formation ti a-officier so amaraut ti ando. Et formation ti a-officier so lo gue, ala peut ti vérifier tënë so mbi yeke tene. Titene ala vérifier ni, apeut ti hunda na général Lengbe. Apeut ti hunda na actuel DG ti gendarmerie so ayeke Kokide. Ayeke azo so lo na ala gue na formation. Mbi pense aussi chef d'état-major actuel ti armée nationale so ayeke Ngaife. So ayeke amonsieur, so ayeke a-officier, so ayeke aturugu so jusqu'à kekereke acentrafricain adoit ti respecter ala. Ala so mbi diri ti ala. En plus ti ambeni, lo gue na formation ti a-officier na ere ti zo wa? Na ere ti Timangwa. Na lieu et place ti Timangwa d'abord. Parce que kozo ni ayeke Timangwa laa adoit ti gue na Thiès. Lo si na Thiès. Formation ni ayeke ti 3 ans, lo sara gi ngu use. Lo hunzi lâ oko formation ni ape. Mbi peut fa na ala cause ni ape. Parce que aye ti kamene. Et lo kiri. Puisque lo hunzi ni ape, en temps normal, adoit ti yu na lo kamba ti sous-officier. Mais ayu na lo kamba ni pepe. Atumba lo plutôt na ya ti armée. Et zo laa atumba lo na ya ti armée, colonel Kassa. Ala peut ti vérifier ni. So ayeke a-information so officiellement e wara ni auprès ti état-major na ya ti a-investigation ti e so e sara. État-major areconnaître que lâ oko officiellement na ere ti armée, Joachim Kokaté ague na ndö ti terrain, lo accompagner aFACA, wala lo participer na détachement. Lâ oko lo sara kua na ere ti armée nationale pepe. Lâ oko ape. Donc atanga ni so, atënë ti acapitaine, atënë ti anyen so. En tout cas, so ayeke gi atënë titene, puisque e kue e baa, aSeleka aga amu kodro, Azo so ayeke Kasaï atene ani yeke agénéraux. Donc ani yeke agénéraux. Donc aye normal que lo nga lo mu kamba ti capitaine, lo tambula na ni. Mais apermettre aussi na amolenge ti kodro titene ahinga état d'esprit ti zo so depuis des années ayeke fomenter akete akete akuba, atënë ti acoup d'État na ndö ti azo. Puisque tënë ni ayeke ngangu si tene e pika lisoro quand même na ngambe ti lo so ayeke Ernest Kokate, me ngambe ti lo ti baba oko mama oko anga ti tere ni pepe. Amene la plupart ti a-information so aussi e yeke tene ge so ayeke ti so e na lo e pika lisoro aussi na ndö ni. C'est pour cela que e hunda tongana lo yeke ma e na ngoi so, lo pika na e singa. Fade comme ala hinga que e yeke sara kua ni, e yeke utiliser gi amoyen rudimentaire, lo pika na e singa. Tongaso amolenge ti kodro ama. Ala hinga état d'esprit ti zo so ayeke plonger e pendant des années na ya ti aye, ayeke utiliser aterme kue ti nuire na image ti azo. Gi ngbanga titene lo wara poste ti lo so lo ye. E hunda na ita ti e Ernest Kokate, tongana lo yeke ma e, lo pika na e singa titene e sara na akusala ti e. Singila mingi na ala so kue ayeke connecté, singila na Marwan Guinon, mo comme hinga que ayeke moyen rudimentaire laa, e na e ngangu. Singila mingi, tongana lo yeke ma e, wala e wani e yeke pika lisoro na lo, adenge mê ti ala, ala ma tënë so lo yeke tene na e. Parce que ayeke ngangu, tongaso ala ma ni. E yeke pika lisoro, e pika singa actuellement là. Oui, monsieur Maïté. Alors, ita ti e, mo peut ti fa tere ti mo tene amolenge ti kodro ama mo. Mbi bara ala kue, iri ti mbi ayeke Ernest Didier Kokate. Ernest Didier Kokate. Mo na Joachim ayeke tongana nyen? Molenge ti baba oko, mama oko, yaya, ngambe, wala mo laa mo yeke kota zo, wala mo laa mo yeke ngambe, tene na e si. Mbi na Joachim ayeke ita, baba oko, mama oko. Adu lo, lo yeke kozo molenge ni. E na peko ti lo deuxième ni ayeke daa so iri ti lo Guy, lo kui awe. Na 97. Et puis ayeke mbi. Mama ti e adu e 11. Wali oku, koli oku, koli oko akui, wali oko akui. Donc e ngba laso koli osio, wali osio. Donc ita ti mbi baba oko mama oko laa. Singila. Alors, ita mo, e baa déclaration so mo sara na ya ni, kota tënë, mo fa vundu ti be ti mo. Afa que ngonzo asara mo mingi. Mais ngbanga ti nyen déclaration ni so? Gi ngbanga ti tënë ti coup d'État so laa mo sara déclaration ni wala mbeni tënë aso mo kozo ni, wala mo subir aye so kue lo sara na ya ti chair ti mo laa mo sara déclaration ni, wala ye ni ayeke nyen? Ala hinga mingi, ita ti mbi, ayeke ngangu titene mo zo mo sara tënë na tere ti ita ti mo mene oko, ayeke ngangu. Mbi, ita ti ala centrafricain, mbi kanga be gba, mbi kanga le na ndö ti aye so mbi baa depuis kete. Baba oko, mama oko. Baba atene tënë gba, afatigué. Mama atene tënë gba, afatigué, mama kui aza e. Mbi tene peut-être ayeke crapule so zo ayeke sara na kete ti lo, e gbanda lo si na mbeni ngu lo za ni. Ita ti mbi ayeke na ngu 51 laso. Ayeke sara kirikiri ngbii na mbeni ngoi ayeke za ni. Ye so be ti mbi ake, tënë ti coup d'État ayeke tënë titene atere na tere ti zo na ndö ti dunia pepe. E ayeke ye so zo ayeke kue. Ando mbi ngba molenge na Grand Kasaï na 82, mbi baa amu afamille entière, akanga ni amama na amolenge, et puis so ayeke acamarade ti mbi. Mbi gue ti baa ala na da ti kanga so mbi ngba kete, et puis mbi hinga si ni gue ayeke so ni pepe. Sarango ye ti ita ti mbi laa mbi ke. Attention, ye so zo asara na ndö ti sese adu e mingi. Iri ti e ayeke aKokate. Babâ ti e ni ayeke oko, kodoro so apeut ti comprendre ye pepe, ama iri so iri ni Kokate, ayeke penser que Kokate ayeke gi azo ti sarango ye kirikiri, hein? Mais est-ce que na ya ti ye so apassé so, lo yeke sara depuis so, est-ce que une fois gigi ti mo aduti inquiété par rapport na ni? Na 2012, mbi gue na Bangui ti baa papa ti mbi. Na temps so ando lo ngba ti merde ngbere gbia ti kodoro, François Bozizé. Mbi gue na Bangui ti baa babâ ti mbi, ade mbi baa babâ ti mbi ni pepe. Temps so lo yeke toka ando lo tene ni yeke gue ti mu kodoro. Asara que atumba mbi, mbi linda na ambassade de France na 2012. Mbi arrivé ti baa babâ ti mbi pepe. Et puis amu mbi, a-organiser, aza mbi na avion, mbi kiri na Poto na 2012. Mbi ngba ti même pratique ti lo so, aza vie ti mbi déjà na danger. Et a-ita ti mbi aga ngba na devant ti ambassade de France, mbi lani na ya ni. Mais na ya ti lisoro so mbi na mo e pika, na ya ti limo, na ya ti lango so mbi hunda mo, mo tene lâ oko lo gue na ndö ti terrain pepe. Mbi ye titene mo confirmer information so. Lo gue lâ oko na ndö ti terrain pepe. Mbeni parfois lo yeke gue na ya ti abois ti Boulogne, hein? So ayeke mbeni asecteur na mbage ti Poto ge so azo ayeke gbani na ya ni awe. Comme ge ayeke wara abongo ti aturugu senge, lo yu ni awe si lo sara na alimo ni, lo publier. Mbi ye confirmation par rapport na information so titene amolenge ti kodro ahinga. Lo sara effectivement école militaire des enfants de troupe. Oui. Lo si na terminale. Bac ni wala bac ni so a iri na ti radio wa, bon, e ma ti iri ti lo ti bac ni nzoni ape na radio ape. Ouais. Hein, bon, un mois après, lo tene lo wara bac ti lo so ayeke responsabilité ti zo oko oko. Ouais. Lo yu kamba so mbi hinga ti mbi, lo yu kamba ti caporal le chef. D'accord. Na sortie ti EMET, parce que na EMET, tongana zo so asigi na EMET awara bac ayu sergent. Et tongana zo so asigi ayu caporal chef, ça veut dire que zo ni awara bac pepe. Lo yu caporal chef. Après, na réseau ti lo, lo mu lege lo gue na école des officiers na Sénégal na Thiès. Lo hunzi école des officiers ni na Thiès ni, lo ga, lo ngba na kamba ti école, sous-lieutenant ti école. Et vu atënë ti aye so apassé na tere ti amba ti lo so lo mu nginza ti amba ti lo ti na école kâ kirikiri, lo kiri na kodro na Bangui, aconfirmer kamba ti lo ti sous-lieutenant pepe. Aza lo na 1 an ti épreuve ti baa wala lo ke changer comportement. 92 à 93, lo changer comportement pepe. Atumba lo na ya ti armée sans que ade aconfirmer kamba ti lo ti sous-lieutenant pepe. Kamba ti lo so na ti armée aconfirmer ayeke caporal chef, mais lo gue na école des officiers, kamba ti lo ti sous-lieutenant ade aconfirmer pepe. Laoko mbi baa ti mbi mission so lo gue daa ape. Laoko mbi baa nga ti mbi ndo so lo gue daa ti zia ti a-élément ape. Kamba ti capitaine so hinga ti ndo so wala laoko alondo daa ti aga ape ti yeke maka tënë ni so, hein? Lo gue kamba ti lo na tere ti lo. Ouais. Hein? Singila ita Ernest Kokate, na ya ti alisoro so e pika, mo tene na mbi, mo tene mo hinga yaya ti mo. Mo hinga de quoi est-ce que lo est capable. Et lo fa na mo depuis ando que tongana ni décider titene ni nuire na mo zo, ni gue na mo jusqu'à ni finir na mo. Mais mo hinga ni tongana nyen? Mbi hinga tongana nyen parce que mbi na lo yeke baba oko mama oko, mbi baa déjà lo tene ni ando na le ti mbi. Et puis asara que ye so apassé so asara mbi ngia. Mbi tene lo continue. Lo tene ni tongana ye ayeke ni yeke bi vene na li ti mo, ni yeke kpenga yanga ti ni na ndö ni. Hein? Mo ye ape, ni na mo use tout ani ti, ou ni na mo use tout ani londo. Hein? Et que lo gue na mo, tongana ni peut ti tene vene ni tene mo nzi. Yanga tënë ti yanga ti ni laa ayeke conseil, ni yeke tene ayeke gi mo, ni yeke za na mo ape, ni yeke tene gi mo, et puis ni yeke awe ni tene ayeke gi mo. Donc asara que aye so apassé so mbi hinga que ayeke gi taa gi lo laa, lo créer ye, lo inventer ye awe, lo yeke ngba na ndö ni jusqu'à fin. Singila. Lo wara kete pata tene lo nyen na kete ngu ti lo, et puis tere lo ayeke nzere na ni na peko. Ita, mbi mu na mo singila, singila mingi so mo yeda ti kiri na peko ti tene. Mbi pense amolenge ti kodro ama ni mingi, ayeke permettre na zo oko oko titene Lo sara idée ti lo parce que tënë ti coup d'État ayeke ye titene atene na tere ti zo tongaso pepe. Mo lango mo zingo, mo tene baa zo tongaso ti sara coup d'État ti buba gigi ti zo ape. Ayeke sara ye kue na ndö ti taa-tënë ye si kodro ague na dawa. Souci ti e oko laa aye titene kodro ague na dawa. Et puis e kue e baa nzoni na ya ti kodro ti e. E mu na mo singila mingi, singila so mo iri e so. Fade e za justice ayeke sara ande kua ti lo. E hunda na ita ti e Brice. Brice Willy Biro, tongana lo yeke na mbage ti Bangui, lo yeke suivre e. Lo pika singa na e. Il faut lo tene na amolenge ti kodro depuis quand laa lo ga émissaire ti Anicet Georges Dologuélé auprès ti Kokate, tënë ti so Kokate si atene lo yeke émissaire ti lo. Lo pika limo hio na e titene e sara tënë. Tongaso amolenge ti kodro ahinga ni. Tongana lo yeke ma e, lo pika lisoro, lo pika singa, e tara titene e iri lo. E gbu gere ti ala, ayeke kua ti kodro laa. E sara ni ayeke titene amolenge ti kodro ahinga que ye so e yeke sara, même si ayeke fade ayeke président Touadéra laa asara tënë tongaso na ndö ti lo, e yeke londo ti réagir. Ala kue ahinga que e yeke choisir camp si e réagir titene e rétablir vérité pepe. Opposant, opposition, majorité présidentielle, zo tout. Donc ayeke tënë titene e rétablir vérité, e yeke rétablir ni. Baa kua ti e so e yeke sara laa. Ye kodro ti e na taa be ti e. Tongana Brice ayeke ma e, lo pika na e singa hio. E tara titene e iri lo baa. Lo pika na e singa hio titene e sara tënë ti kodro. E ye gi kodro ti e awe. E ye mbeni ye nde ape, e yeke na kodro use ape, e yeke na kodro oko. E ye kodro ti e. Atënë ti coup d'État ti ala so, ati mungo agbe ti ago ti azo so. Allô? Allô? Oui, Brice. Oui. Mais tongana te, ye so crédit ti mbi ni ahunzi, mo iri mbi, hein, ala iri mbi. Ah, singila. Ok. Lo tene lo yeke iri mbi fafadeso. E mu singila na ala mingi so ala suivre e, mbi pense ala ma ya ti aye ni, e pasura ya ni nzoni. E hunda na akota zo ti kodro so ayeke de ngbanga. E gbu gere ti ala, e laa e fa na ala kua pepe. Mais e ye titene procès so ayeke sara ande par rapport na dossier ti Kokate, ti Joachim, aduti diffusé na ndö ti, même na télévision nationale, Ndeke Luka, un peu partout. A-ita ti e so ayeke na niveau ti Bangui apassé ni en direct. Lege ni ayeke daa mbi yeke gue na Bangui ande ti passé procès so en direct. Mbi yeke gue na Bangui ti passé ni en direct parce que e ye si dunia mobimba ahinga tanga ti visage ti atraître ti Bangui kue. Ala so ayeke sara si kodro ni ayeke linda ya ti du depuis des années. Singila, a-ita ni laa ayeke iri so adenge me. Allô? Oui, allô? Ouais, Brice, hein? Oui, oui, allô? Voilà. Ita, mo présenter tere ti mo si fa tere ti mo tene amolenge ti kodro ahinga mo. Iri ti mo. Donc, je m'appelle Brice Willy Biro. Mais Brice, il faut mo sara ande effort tene mo tene sango, hein. France ni kue e tene, mais il faut mo sara effort tene mo tene sango. Oui, fa tere ti mo. Bon, pardon, donc, iri ti mbi ayeke Brice Willy Biro, mbi vive na Bangui depuis 2010. Depuis 2010 laa mo na Bangui, singila. Alors, tene gi na mbi nduru, tene gi na mbi nduru. Mo hinga Joachim Kokate tongana nyen? Tongana mo peut tene na sango, mo tene na français, azo aye ma ni. Mo hinga lo tongana nyen? Bon, mbi hinga lo parce que kozo lo lango na ya ti bâtiment. Le même bâtiment que ma famille. Et avant. Et où se trouvait le bâtiment, dis-moi? Où se trouvait le bâtiment? Le bâtiment à Bangui, le bâtiment Caisse Café. D'accord. Donc j'ai la famille, famille ti mbi alango kâ. Et puis, kozo mbi na na ya ti mbeni restaurant. Ok, d'accord. Donc, agba ti client ayeke gue kâ. Et puis, bah, comme tout client, mbi sara tënë na ala, et ainsi de suite. D'accord. Donc, voilà. Singila. Alors, so mo hinga lo na ya ti même immeuble ti afamille ti mo so, mo na lo ayeke pika ka lisoro? Tu as l'habitude d'échanger avec lui sur des questions pointueuses? Oui et non, plus ou moins. C'est bonjour, et à discuter, plus ou moins. Moi, je ne savais pas spécialement qui il était. D'accord. Il avait l'air d'être quelqu'un d'une gentillesse, comme tout le monde. Et on a échangé à plusieurs reprises sur l'état du pays, tous les aléas du pays, on va dire que. Ok, d'accord. Bon, il t'a fait passer pour l'émissaire de AGD. Depuis quand est-ce que tu es l'émissaire de AGD auprès de Joachim Kokaté? Qui est l'émissaire? Il t'a fait passer pour l'émissaire, qu'il était tranquillement chez lui. Tu as reçu mandat du président de l'URCA de venir lui parler. Est-ce que c'est vrai? Alors, moi, j'ai jamais reçu un mandat de quelqu'un. Si Amitié Georges Dologuélé avait l'intention de contacter monsieur Kokaté, il allait le faire par différentes personnes, sachant bien que monsieur Kokaté est joignable par n'importe qui sur la nation. Et vu son passé qu'on découvre, n'importe qui sait où le trouver. Donc Amitié Dologuélé n'a pas besoin de passer par moi pour aller voir un monsieur Kokaté, surtout dans ces situations-là. Et alors, dis-moi, comment ça se fait-il que tu t'es rendu chez monsieur Anicet Georges Dologuélé en compagnie de Joachim Kokaté? Ça s'est passé comment? Alors, faut savoir qu'à plusieurs échanges avec Kokaté, enfin, plusieurs échanges dans les discussions, autres que tout ça, il avait déjà eu des éloges envers Anicet Dologuélé dans le cadre des élections. Il l'a supporté dans le cadre des élections. Et après, bon, en discutant avec tout le monde, Joachim Kokaté avait l'air d'être quelqu'un de clair et de normal comme tout citoyen. Moi, je ne connaissais pas spécialement son passé. Je savais même pas qu'il était ministre ou quoi que ce soit. Je savais plus ou moins qu'il y avait une affaire d'opinion, quelque chose, mais sans plus. Donc, ce contact, moi, j'ai jamais eu ce contact dans mon téléphone. Donc, tout le monde peut le vérifier. J'ai eu ces contacts par le biais d'un ami, oui, qui travaille dans un organisme aussi. Et cet ami-là, quand je lui ai posé la question, mais est-ce que tu connais un tel ? Il m'a dit oui, mais c'est quelqu'un de sympathique. Parfois, il se retrouve dans des réunions avec, et cetera. Or, moi, mes discussions et mes relations avec monsieur Dologuélé, ça a commencé bien avant. Tu m'as pas encore répondu. Je voudrais à ce que tu sois concis, précis. Comment ça se fait-il que tu t'es rendu chez monsieur Anicet Georges Dologuélé en compagnie de Kokaté ? Comment est-ce que ça s'est passé concrètement ? Alors, comment ça s'est passé ? Lors d'une discussion. Quand ça s'est tenu, il a dit, OK, il n'y a pas de problème. Lui, il ne savait pas quel jour. D'accord. Kokaté, quand moi je l'ai croisé, Kokaté m'a dit, appelle-le tout de suite. Alors, je dis, appelle-le tout de suite. Il a dit, donc, en termes clairs, c'était Kokaté qui voulait échanger avec le président de l'URCA. Voilà, il a insisté à plusieurs reprises. Il a insisté près de combien de jours ? Bah, à partir du moment où je l'ai vu, je sais plus, peut-être vers un 4 ou un 6 par là, du mois de mai, jusqu'à ce que le rendez-vous soit avorté par monsieur Dologuélé le 9, et il a rejeté le rendez-vous vers un 10, vers à midi, précisément. Donc, s'il faut résumer, le président de l'URCA n'est pas demandeur, n'était pas demandeur de cette rencontre. Non, moi, c'est la même chose que j'ai dit quand j'ai eu le citoyen en ligne. Le citoyen m'a posé la même question et j'ai eu à leur dire. Ok, merci. N'a jamais demandé à recevoir monsieur Kokaté. Merci. Aux dernières nouvelles, j'ai ouï dire que tu as intenté une action en justice contre monsieur Joachim Kokaté. Est-ce que c'est confirmé ? Alors, cela est confirmé. Pourquoi ? Parce qu'il a fait quelque Ok, bon, donc on va laisser la justice faire son travail, on va pas rentrer dedans, on va pas analyser les faits en lieu et place de la justice. Monsieur Brice Willy Biro, merci. Merci, merci. Singila, amolenge ti kodro, e mu na ala singila, e banza ala ma ni, asi na mbeni ngoi, ye ni acoupé, ma na hinga kaka connexion. Ngangu ye ni aye ti so e retenir na ya ti tënë ti monsieur Brice Willy Biro, aye ti so lo tene que en aucun cas président ti URCA atoka ni titene ni gue ni sara tënë na Joachim Kokaté. Ni plutôt laa ni na lo ani pika lisoro ti ani, ani wara ambeni analyse awe. Si ani tene lo, ni tene me ton possibilité ada, ama ti analyse politique tongaso ani peut ti causer na président ti pika lisoro na président ti URCA parce que lo yeke na pendere analyse. Gi so Kokaté ama tënë ni, Joachim ama tënë ni, pendant 2 jours ni yo ngu na yengere. Pendant 2 jours ni yo ngu na yengere, tënë ti so lo sara nzara titene lo fa so lo pika lisoro na président ti URCA. Donc lo harceler ni pendant 2 jours, si ani londo, ani gue ni baa président ti URCA. Donc président ti URCA ayeke demandeur ti mbeni causerie wala ti échange na Joachim Kokaté pepe. Alors, me tongana zo ahunda mo, tongana ti so Kokaté atene, Joachim atene, zo atoka ndo na mo atene ni ye ti baa mo. Tongana mo ga, si mo ga mo tingbi na zo ni, kozo tënë so mo tene na lo ayeke nyen? Kota zo mo toka peko ti ni, ni laa ni ga so. Mais tongana ala diko retranscription ti vidéo so, ti bande sonore so, jamais na ya ti échange ti président ti URCA na Joachim Kokaté, mbeni partie a apparaître où so Dologuélé atene na lo atene, oui, ni toka lani ndo na peko ti mo laa mo ga, wala lo Joachim lo hunda atene président mo toka peko ti ni, ni laa ni ga, mbeni tënë oko ayeke daa pepe. Alors, e za justice asara kusala ti lo. Mbi baa Marwan Guinon ati iri mbi. Alors, numéro ti mbi ayeke, mbi peut ti fa ni kue tongaso pepe. Mbi pense mbi fa ni na ndö ti gbanda tere, azo kue ayeke mu ni ande titene lo a iri mbi. Alors, Marwan Guinon, mo hinga numéro ti mbi déjà, mbi toka mo ni fafadeso inbox. Tanga titene mo contacter mbi inbox. Mais vidéo ti mbi ni nga ayo mingi, mbi ayeke gi lege titene mbi hunzi ni. Mbi pense ayeke mieux mo iri mbi après sara débriefing. Hein? Mo iri mbi, mbi toka mo ni, mo iri mbi sara débriefing, vidéo ni ayo mingi, mbi couper ni. Alors, mbi pense amolenge ti kodro, e za justice asara kua ti lo. E hunda na ita ti e Joachim Kokaté, tongana réellement mo yeke, mo gue même, mo duti une fois, wala 15 minutes na ndö ti banc ti école so mo manda kode ti aturugu. Turugu ayeke zo so lo yeke na retenue. Azo so mo na ala commencé armée oko, ala gbani ayeke daa so ayeke agénéraux fadeso. Tongana même mo ye ti ne kodro ape, ne ala parce que Nzapa azi lege na ala, ala gue na dawa. Et ndali ti amilieu so kue mo yeke daa, tongana mo yeke turugu, ambeni aye ayeke daa so mo peut ti sara pepe. Mo peut ti sara pepe. Tongana mo ye ti kiri ti sara kua tënë ti kodro, hunda na kodro azi lege na mo, mo sara kua ti mo. E mu singila na ala mingi so kue asuivre e. Ala so kue ama e, e mu singila na ala, e yeke kiri encore na ndö ti ye so titene e vunga kua ni ahon ti kozo. E zengba ala, singila.